Nah, sekarang gimana sih cara screen recorder itu buat 2017? Ini iOS 10.3.2. Caranya gampang. Kamu tinggal ketik ini app valley.viv, install, terus ada nanti app record. Aplikasi ini nih, app record ini. Nah, kalau setelah install ini terus kalian gak diizinkan atau gimana, ketik general terus ke device management, terus trust, and it's work guys. I mean it's work. Coba saja di app Valley. Eh, di app Valley juga banyak ini seperti Pokemon Go. Nah ini nanti lu ini record. Ya udah segitu aja. Thank you.